Cap Arni, Dr. Samuel Hahnemann Christian Fatheris alangli amhang kethegarni homeopathic alangli si labangso aviskar ke klaim kang laso katalon li penengan pini ni phai cap an ke batai ho ke choklo lasi pini radamai pini ke phapon nilitum COVID-19 akiso labangso dokok ajok setame pini rat cetong si pin labangso Dr. Samuel Hahnemann Christian Fatheris alangli homeopathic aviskar ke klaim tekang labangso akaya alam pini duana rat pen chithanlong lapen ke labangso kaprek kiso long pen kachepajok unji phan pini rat along chithan chimum pon si pinangan rat atum ben chetong no lapen ladak angjok pani long kedo Asami sarong sorkari sorkaman tum penceng lok alang litum arong asar penceng lok rat duan mekar nang chetong dun sining chethe pini asonson bisho along homeopathic labangso birthday katalon along nili peneng thota labangso pachon dun thegapot nili hin bentami karbiang long arat anso se labangso homeopathic sikisa koson si ap kemisen mapu kachini dagya phan pini ako nili tum pachun ponthlong posi nili doana rat phan tapini nili ningkang sampen nili kardom pajuru langdame kapre ka I state mate a country long homeopathic pen munita phan se kelang chot kali marek marang ben chenglok pinangan jontu januar ben chenglok munit along kisu pamiun pu labangso clear paklang dak pen homeopathic along bentanon oi kimia kayan bangke science ka research bangke asontina dawai pen tami non keseng pon chot kali capsule tablet pen chenglok sirap angton penon bangke joy ke pen se chalang long tasi non kewang bom iprang bangke karbiang long angbong along nili kamatha dama tengke awareness program pedu ponji chiklo jonam pena phian bangil tum aprek karbiang long injo intangrang pel tum kachi sigdo kasi moneng ke bang jeneng kan bangke 10 April Dr. Samuel Hahnemann homeopathic aviskar alangli kai labangso ke jonmo alle pen pinangan khei pi mate kiso kipame ang thega bangke misen pu ang thek pen nili puthot chingki jethan thu ponji busi nili labangso melong pen pini chedon sar pen ning samping lo ko na nikan me sinai labangso homeopathic klaim pon mate ka charli pon nili kecali pon bangke 19 anengkan ke nili ke do kabe labangso kecali dun angdeng unlo lasi 1999 bangke nili pinangan along labangso All Assam Association along dodun pen nili mena practice lo lapen All Assam Association ta wangsi ada karbiang long isi monon phia kai phan momo misenai phan pusi alang litum same pinangan nang chitodun pen nili 1999 aning kan bangke labangso kaliviti bolong nili laso homeo clinic ingkupon lo nili kecali damangke Guwahati National Homeo College nili long do lai khelo Badjuri tahu lah nang tunggu dama tolong hano antatang ni lu.